Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kɛ naath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kɛ mal. Ɛn walɛ cäŋ kä 1 kä pay 5 ruɔ̱n 2026 banɛ ruacdan lɛ ruɔdɛ banɛ jɛ liŋ. Banɛ Victory duŋ kumɛ SPLA-IO banɛ jɛ liŋ. Ko̱ri kɔn ca rɛn la̱t gua̱a̱th ɛmɛ banɛ kɛ liŋ. Ɛn ɣöö ŋum ci rɔɔdɛ la̱t ɔ rɛy wecdan kä South Sudan bi kɔn diaal liŋ tin kɔn la̱t kärɔ̱diɛn. Bia rɔ̱dun cu pal piny kɛ liɛŋ ruaacni ti ce̱tkɛ ti̱ti̱ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee yɛn kɛ liŋ kɛ jɛ. Kiɛ ŋum ci rɔɔdɛ la̱t rɛy report kɛnɛ mɛ banɛ jɛ liŋ agɔaa. Bia rɔ̱dun cu pal piny kɛ liɛŋdɛ. Report in banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin kɔn la̱t kärɔ̱diɛn rɛy kä South Sudan. Banɛ nyin ko̱ri kiɛ tin kɔn ci tuɔɔk banɛ kɛ liŋ. Min ci rɔɔdɛ la̱t rɛy kä South Sudan banɛ jɛ liŋ. Ɛŋu mi ci tuɔɔk banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r jɛn ɔ bia channel bia support, bia subscribe kɛ ɔ bi yɛn lɛr ti bin kɛ cua liŋ kɛ pɛ̈th. Banɛ wee kä mi daan ci rɔɔdɛ la̱t. Lɛr in yamɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la mi daan ci tuɔɔk rɛy wecdan kä Udiɛɛr. Udiɛɛr Payam. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn in da̱ŋ ŋuan tin pay wee ca Udiɛɛr Payam ca yuan mac ɛ di ni SSPDF. Ca di ni SPLA-IO ca kɛ joc rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Udiɛɛr. Kɛ kɛn kɔn in da̱ŋ ŋuan a tɔ̱ ti kum di̱t tëë thi̱n cu kumɛ SPLA-IO cu kɛn lat ɣöö kɛn cikɛ withdrawal ci kɛn lat mi cɔal tactical withdrawal. Ɛn walɛ kɛ report mi ji̱ di̱t ca lat ɣöö nɛnɛ ca kumɛ Kiir Mayardit kumɛ ja̱a̱n ca nyɔk mi juɔk kɛ jɛ raar ɛ di ni SPLA-IO rɛy wec kä Udiɛɛr Payam. Di ni SSPDF cakɛ jɔɔc raar kä ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn Udiɛɛr ci kɛn nyɔk mi kɛp kɛnɛ. Ca report mi ci nɛmɛ ca jɛ lat. Di ni SPLA-IO cakɛ jɔɔc ca kɛ cäŋ ëëdan cakɛ jɔɔc raar kɛ jɛ kä Udiɛɛr ci kɛn Udiɛɛr kɛn nyɔk mi kɛp kɛnɛ. Ɛn täämɛ kɛ report mi ca lat tɛ thiäŋ baar cikɛ lat ɣöö nɛnɛ ci nɛ Udiɛɛr kɛ nɛ nyɔk mi kɛm nɛ yɛ ca di ni SSPDF cakɛ jɔɔc raar nyɔk rɛy wec kä Udiɛɛr Payam. Kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Report in nhiam ëë canɛ liŋ kiɛ mɛn ca lat ɣöö nɛnɛ ɛ wa kɛn ja̱a̱ŋ wä kɛ ben ni kä Malakal. Tha̱a̱ŋdiɛn jiɛn ɛ kä Paloc. Ɛ kɛn ɛ Nuääri tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ja̱a̱ŋ tëë kɔn ɛ ja̱k rɛy wec kä Nasir kɛn Ulaŋ. Mëë ci rɔɔdɛ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa kɛn pa̱nykiɛn cuakɛ jak kä front. Ɛ kɛ ɣöö bi kɛn ji̱ SPLA-IO tin te kä Udiɛɛr Payam bi kɛn kɛ ɣöö jɔɔc raar. Ca general ni Nuääri ti ŋuan kɛn lo̱ŋ bä cakɛ naŋ rɛy wec ɛ wi̱nɛ mi. Kɛ video nhiam mëë ca lat kiɛ mëë ca ka̱m raar ɛ kumɛ SSPDF. Ci kɛn nyuɔth ɛn ɣöö ci kɛn wec ci kɛn ɛ kɛp kä ci kɛn thur ni kɛn video ci kɛn kɛ lat kä Matar. Ɛn walɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca Matar mɔ kiɛ Udiɛɛr Payam ca nyɔk mi ka̱p kɛ jɛ rɛy tenikiɛn. Nɛmɛ ɛ report mi lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ mi ruac kɔnɛ. Kumɛ SPLA-IO ɛn te rɛy wec kä Udiɛɛr ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ Udiɛɛr jɛ lɛ headquarter. Ɛ mɛn thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ kumɛ SPLA-IO ŋotdɛ ɛn wä kɛn kɛ wä nhiam. Ɛ kɛ report mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa ci dee ni SSPDF wa cakɛ joc. Kɛnɛ ti kɔn ci duɔrɛ wec ɛ tämɛ kɛ dee ni SPLA-IO. Ɛ report diɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn bia nyɔk mi liŋ yɛn ɛ dee lam dan ci tuɔɔk kä Walgak. Walgak ca jɛ kɛp ɛ dee ni SPLA-IO. Ca dee ni SSPDF ca nyɔk mi juɔcɛ kä raar. Ci dee ni SPLA-IO bä ci kɛ lat ɣöö ci kɛn kɛ kɛp ɛmɛn wa̱a̱t. Nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö bia kulɛ te ŋäc kä ti kɔn la̱t kärɔ̱diɛn duɔ̱ɔ̱r jɛnɛ. Kumɛ SPLA-IO jɛn tëëkɛ ko̱r gua̱thni diaal. La jak kɛn kumɛ SSPDF kɛ ɣöö bikɛ ben rɛy wec kɛ kɔrɛ bi kɛn kɛ nyɔk mi yɔt kɛn kɛ mac bi kɛn kɛ joc. Ɛ jɛn ɛ daan lɛ rɔɔdɛ nɔ. Ɛ kumɛ SSPDF la kɔk kɛn na kɛ yio̱w ba i̱ kɔk kɛ yio̱w kɛ ɣöö bi wä li̱w kä front line. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi la la̱tdiɛn. Kä kumɛ SPLA-IO mɛn tekɛ buɔ̱m gaŋ kɛn ro̱o̱diɛn gaŋ kɛn dhɔriɛn. Kɛn kɛ jiɛɛn bi kɛn dee ni SSPDF bi kɛn kɛ ɣöö ma gua̱thdan tekɛ thi̱n. Kɛ dee ni SSPDF la jiɛɛn ɔ nɛy ti kɔn ca kɔk ɛ kɛn ti ji̱ Uganda tekɛ thi̱n ti kɛn tɛɛt kɛ bär kɛ Murle tekɛ thi̱n ŋotdɛ bä la nyɛn ɛ jɛ kɛ. Kumɛ SPLA-IO kɛɛl kɛ Nuer White Army kɛn ti kɔn bum ni kɛn rɛy wi̱c kä South Sudan cɛ mi ŋäc kɔnɛ. Kɛn ko̱r diaal tɛr kɛ ti mi ci kumɛ SPLA-IO thilɛ mi gɔaa mi dee tuɔɔk. Kumɛ SPLA-IO jɛn da̱a̱n a gaŋ nɛy diaal kɔ bi nɛy diaal bikɛ pa̱a̱r ɛ wi̱c kä South Sudan gua̱a̱th mi mɔ ci cuäär ca rɛn duɔl kui̱ kɛl kɔ bi kɛn wec bi kɛn ɛ cam bi kɛn kɛ cam kɛn da̱a̱p mi cam kɛn kɛ mɛn liɛth ci kɛn diɛɛr kɛ nɛy diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Kum mi ruac kɛ Kiir Mayardit kual kɛn ŋuani. Thilɛ mi gɔaa mi nɛn kɛ civil servant lar kɛn teni kɛ run thilɛ mi jɛ kɛnɛ. Ɛ kumɛ SSPDF kɛ li̱w rɛy rɛy cɛ la rɛy cuɔri thilɛ mi gɔaa mi lat kɛ kɛn. Ci mi dan ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r ɛ lat kɛ jɛ. Ɛ mëë ci Nuääri cikɛ jiɛɛr rɛy wi̱c kä Juba kɛ 2013. Mëë ci Kiir guic ɛn ɣöö Nuääri cikɛ la nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Kä ɣöö bi kɛn ɛ go̱r ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn col. Cu Kiir Mayardit cuɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ tactic dɔ̱diɛn bɛ jɛ use kä ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ kɔk. Kä Nuääri kɔn ɛ ba kɔk kɛ Nuääri kɔn ti la daar tin te lɔcdiɛn kɛ yio̱w ci kɛn go̱r dee community ni kɛn dee kɛn ɛ lät kɛ ɛ jɛn daan lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ. Ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ nɛy ti kɔn ca kɔk kɛ nɛy tin kɔn tin ci lon jɛn ɣöö tëëkɛ community mi ku kɛn ɛ serve. Tëëkɛ ɣöö kɛn jɛ kɛn i̱ yio̱w bikɛ family ni kɛn bi kɛn kɛ mi̱eth. Ci kɛn ɛ kui̱c ɛn ɣöö ti kɛn kɛ buɔ̱m kiɛ ti kɛn kɛ lua̱ŋ. Ci kɛn do̱r Nuääri kɛn ɛ jakä mi thil luɔt kɛ go̱r kɛ ɣöö bi raan bɛ mi cam bi jɛ jek. Ɛn tämɛ a jɛ result kualɛ nɛnɔni ɛn ɣöö la jakä kɛ bi raan bi wä li̱w ko̱r wi̱i̱ nyieny kɛ Nuääri ku. Kɔn ko̱r ca tɛrɛ ja̱a̱ni ko̱r tɛɛr kɛ jɛ rɛy Nuääri ɛ dhɔn Nuääri. Kɛn nɛy tin kɔn la kap kɛ ko̱r kɛ Nuääri kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Kua kɛ lɛ yuuth kua kui̱c ɛn ɛmɛ mi ɛ dual walɛ ŋu ci tuɔɔkɔni. Kɛ wun Nuäärä kɛn rɔɔdɛ min kɔak ni wal. Ɛn ɣöö bɛ rɔ lɛ kɔak ɛ yio̱w kɛn rɔɔdɛ min kɔak wun Nuäärä la bum ni jɛn kä la mi nhiam la mal a gaŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat. Ti ni wuni tämɛ kä tin ca gar cikɛ la mi̱eth cikɛ niɛr ɛ community cam kɛn ŋɔaani. Ɛn young generation duŋ Nuääri ɛ jɛn kulɛ buɔ̱mɔ kɛn ɛ tin kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r. Ri̱wdiɛn diaal kɛ tin ka̱n gar kɛ ŋuɛ̈ni kɛ ɣöö ci di̱t cikɛ la ni ti mut ti nhɔakani kuän. Ci ɣöö dee kɛn wec kiɛ dee kɛn do̱r dee kɛn ɛ lɛ dikä. Jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ ja̱a̱ŋ kɔk kɛn ɛ tin kɔn ti la ji̱ ga̱ri. La wi̱i̱ nɛɛni mi daan lät kɛnɛ kɛ bet kɛn diaal thil mi gɔaa mi lo rɔɔdɛ. Ɛ duundɛ victory kumɛ SPLA-IO cɛ jɔɔc ɛn walɛ. Ca wä diɛɛr ya nyɔk mi ka̱p kɛ jɛ ɛ nɛy tin kɔn tin la kumɛ SPLA-IO kɛɛl kɛ Nuer White Army. Kɛ nyɔk rɛy lɔkä ca Walgak ca nyɔk mi ka̱p kɛ jɛ. Kumɛ SPLA-IO ca dee ni SSPDF ca kɛ juɔc dɔɔr. Nɛmɛ ɛ jɛ report dan dee kɔn liŋ ban nyɔk jek kä another report ɛnɔ bia tekɛ mal kɛ mi dan ɛn lɛ rɔɔdɛ. Bye bye.